ីវិធីការពារខ្លួនដែរនេះយើងចូលដល់ចំណុចបន្ទាប់តទៅនឹងការតទៅនឹងសត្វល្អិតនេះដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូនអញ្ចឹងពពុះរុយសរុយសនេះគឺវាពណ៌សសដូចម្សៅអញ្ចឹងប្រភេទនេះគឺពពុះចម្លងបាក់តេរីចម្លងជំងឺបាក់តេរីទៅរុក្ខជាតិវាមិនមែនថាតែវាបំផ្លាញហើយគឺផុតទេគឺវាបំផ្លាញហើយវាថែមទាំងបង្កផលលំបាកដល់ពេលក្រោយទៀតវាស៊ីមិនអស់វានាំកូនចៅវាស៊ីថែមហ្នឹងនិយាយពាក្យថាអសរោះអញ្ចឹងចុះអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូដូចជាបងប្អូនធ្លាប់ឃើញទេរុយសធ្លាប់ឃើញឃើញនៅលើប្រទេសហ្នឹងបាទបាទអរគុណអាហ្នឹងយើងឃើញសង្កេតឃើញនៅផ្នែកខាងក្រោមស្លឹកឬក៏លើស្លឹកឬក៏លើត្រួយឬក៏ផ្នែកណាមួយដែរគ្រូអូយឃើញនៅលើស្លឹកវានៅពីលើផ្នែកខាងលើស្លឹកហ្មងឬក៏មិនដែរគ្រូនៅផ្នែកខាងលើស្លឹកត្រូវបាទបាទបាទអរគុណខ្ញុំសូមចែករំលែកបន្តិចតទៅរុយសនេះរុយសនេះគឺភាគច្រើនគឺវាអត់សូវធន់ជាមួយពន្លឺថ្ងៃទេភាគច្រើនគឺវាលាក់ខ្លួនវានៅភាគច្រើនគឺនៅផ្នែកខាងក្រោមនៃស្លឹកបើថាស្លឹកទេសអញ្ចឹងវាមានអាខាងលើវាទទួលពន្លឺថ្ងៃដល់អាផ្នែកខាងក្រោមវាមិនលុបវាងឹតអញ្ចឹងវាទៅលាក់ខ្លួននៅកន្លែងត្រង់ស្លឹកទ្រូងបាទបាទអញ្ចឹងពពុះរុយសហ្នឹងបើសិនជាយើងចង់ផលិតវាគឺយើងវើចនៅក្រោមស្លឹកកាលណាឃើញស្លឹកវាសហ្នឹងវាដូចជាម្សៅហ្នឹងគឺមានវត្តមានពពុះរុយសហើយកាលណាមានរុយសហ្នឹងច្រើនគឺចាប់ដើមនេះហើយរុក្ខជាតិរបស់យើងចាប់ដើមរួញហើយតែប្រាំរួញស្លឹកគឺវាស្ដៀងនឹងចៃដែរព្រោះកូនមកវាកូនវាមកចេញមកតូចតូចវាស្ដៀងនឹងចៃដែរហើយពពោះនេះគឺវាមាត់វាដូចមូសអញ្ចឹងគឺវាចុចទៅប្រព័ន្ធរុក្ខរស់ដសៃនាំរុក្ខរស់របស់រុក្ខជាតិហ្នឹងហើយវាបើកយករុក្ខរស់របស់ដំណាំហ្នឹងគឺយកវាចិញ្ចឹមខ្លួនវាហើយវាបញ្ចូលមេរោគពពុះបាក់តេរីនឹងចូលទៅក្នុងដំណាំនឹងធ្វើឲ្យដំណាំរបស់យើងកើតជំងឺរួញស្លឹកហើយតើតើវិធីកម្ចាត់នៅក្នុងដូចក្នុងរូបនេះមានការប្រើប្រាស់ថ្នាំកម្ចាត់សត្វល្អិតហើយមួយទៀតក៏យើងអាចប្រើអន្ទាក់ដែរព្រោះពពុះនេះគឺសត្វហើវាហើនៅពេលដែលសត្វពេញវ័យឬក៏មេគេហៅមេចំណាស់របស់វាហ្នឹងគឺវាហើរចេញមកក្រៅអញ្ចឹងយើងអាចប្រើថង់ពណ៌លឿងឬក៏អីក៏ដោយឲ្យតែពណ៌លឿងវាចូលចិត្តពណ៌លឿងអញ្ចឹងហ្មងអញ្ចឹងយើងដាក់កាវស្អិតមកលាបថង់ពណ៌លឿងហ្នឹងហើយយើងដាក់នៅក្នុងចំការរបស់យើងទៅអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាឃើញអាពណ៌លឿងលឿងហ្នឹងវាទៅទុំនៅហ្នឹងហើយហើយទៅទុំដែលយើងដាក់ចូលអាកាវស្អិតទៅវាជាប់ហើយវាជាប់នៅហ្នឹងទៅវាត្រូវពលឺថ្ងៃខ្លាំងទៅណាមួយថងយើងវាត្រូវក្តៅទៅវាក្តៅដែរអញ្ចឹងវាងាប់ហើយប៉ុន្តែគាត់ថាវាមិនបានទាំងស្រុងទេអានេះលក្ខណៈថាការកម្ចាត់
Lập tha IPM. Chẳng vì mình ai cầm chặt tiếng sông bán ấy, vì sai từ lời vì hào từ ọt lại. Và con tốt vì mình toàn chạy hào vì mình hào từ thì à khá vì vì trôi chất đấy, mình đây vì trôi chất tịch tùy chẳng thức có vì hào từ bà đấy. Và thà vì thi sản nó cứ riêng bị bạ đây nơi rồi đời phliêng, cả nà phliêng cho vì lời sẵn. Chẳng vì hào từ bà có vì ọt sẵn. Chẳng có riêng bị bạ đây. Lúc này cứ thua cầm chặt bia thế. Cả lòng màu. Thì chỉ bốn bốn thua lòng. Mùi tiết tệ tên cả dương cầm chặt đòi đáy. Cứ dương ở cả na dương sừng kết khơi nha. Slug na miên vô tư miên vía. Dương bè dương mà cầm chặt cháu mà vì chly rồi giờ đốt cầm tay vì chào tới cứ anh ấy có dừng ai cầm chặt địa bàn này ai mùi tiết tệ tơ nâng đôi khi mà chụp điệp chun tăng pi cá thơ pan ca vì nhiều chân cứ tệ tơ ca cầm cơ su hay và phê sạt nâng cứ vì ở sơ cho chất bật lưu của mà này chẳng dừng kỳ rộp cơ su tới dừng đã bỏ tực bạc lăng lơ tới anh ấy có vì cắt bật thôi đây đây bà bán là slug này càng kéo mà cái này slug bật lại dừng lụt đó lơ có vì ở đây bật lưu chàng đó chẳng tới có vì vì nơi tới ai nơi bà này có thể và sân gì rục chiếc dừng nơi tâu gì chẳng tới vì ai chui bàn tràn còn là vì chô rùm cả bà thò cho kia tệ hãy nếu không nếu cơ dương mạch bà thân một bộ bà mê tin đi xin non này chị đàm nếu bà bộ đạc mê cơ vời lúc rùi nè cử dịp ôn bà ôn thơ lọp thơ lọp chú bà nhà hà đại sản đạc mê cơ vời chế chị bà xét lơ bà bộ lập bơ bà bộ tờ sọ bộ phụ tờ lại thlop thlop miên bánh hà là xa sẵn nâng thế alo thlop lục rưu nè rưu đi chụp ôn bốn thlop miên chu bà tè hà sẵn lạ nâng mong phàn chế bà hãy cho dương thơ mạch tức nó về là vụ bìa bằng phản là nâng thân mai còn đi hả để thở làm bánh hay nâng cắt lọc cơ sở là trên sau khi làm cơ hồ bà con miệng bà con chứ là nâng cửu chẳng bộ phụ đạt mi cầu về để chiết chu bộ tiệt thì đây cứ khai nó cứ riêng sơ bộ nâng tịch khai khai đọc pi khai mùi nâng chu bộ tiệt tràn nâng bộ phụ đạt mi cầu về nhưng đạt mi vi miên tràn lục hết vi miên bộ phụ đạt mi miên bị giáo nâng đạt mi chẳng rai cái thà bị giáo anh đang miết bà miền bây giờ cứ anh đang mi hả thà miền ở ở lược non miền bẩm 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 anh nói cứ anh đang miết bộ phết nó cứ bia chui si bộ phụ chai si phơn chai anh nói cái là sạt predator còn tai chụp anh đang mi hả cover nhí cứ ở chẳng để cứ bia si bẩm plan từ lược tầm nam ấy bộ phụ đang miệt cover nhấn cứ được nhà kêu lực làng những gì ai trả thân em vấn đề có đôi chia sát tiệt cụ đại cứ xây miền một sự tập hiệp chấm phù sẵn đang miệt thằng tê rồi giờ phù phù với sát phù sát miền sầm bọ rắn hay vì miền slap hà chẳng
tẹt tương cao bằng phá nhỏ vía cứ vía bằng phá lờ slug lờ trùi lẹ khả năng cao bằng phá nhỏ vía cứ si chọc lục slug hay phí chán cứ sẵn đáng miếng vía sư si kèm slug tế vì si ta cả đà slug tế tẹt tương kèm slug vía sư si vía khó phí đừng cầu vía si phí kèm mà môn. Tại anh đang mưa cầu với anh vì xì bì kèm để vì xì chọt tùm lô quỳnh. Hãy tự tên vì thi xa nông ca cầm chát. Tì mũi cứ dương ai phần lịch tật cháu lưu rờn mọi dương nâng. Một lần dương đàm và lại nâng đàm bây ở phần mà vì nâng nhòa. Nhỏ chỉ đừng cầu rúi hay tục mà dạp về tới cứ dạp về là cái lạc hái cứ vì là anh xây dựng cả nào vì nhỏ rúi tới vì sạch bình với vì chạm đàm phở vì đó ngọt ngọt từ bình tới vì chui cạch và thỏi này tìm biết để tên cầm chặt đại đầy. Ở dưới ngầm chặt đói đáy bà nèm đắng riêng của bà này. Cả nà phê tháng ngày dưới tôi chào bắt bà này. Cứ hà. Chịp xế con con bà lại dưới nơi tôi những việc gì. Vì nơi khăn ông bắt đầu vì nơi khăn ông đây. Cả nà dưới tôi chào bà tới vì khai này vì hà tương đâu. Vì hà nó tương này chào bắt bà này. Còn ta dưới miền vị thi chạm một chiếc cái dương chạm này về dục này về nghĩa chạm ra ngực đấy cái dương prapal ấy thì chạm về đấy dương cái này tách dương ai cầm chặt lại đại bàn cái dương chạm chẳng mà là tệ tơn cả đàn và lái cứ dương trời cả nẹt thai tôm to nẹt thai tôm cứ đất đỏ trời bên đất mơ và xa khơi cứ trời thật trời chạp liềm ở tốc bàn này. Cả nà tốc thu ở vì phần hơi bị nhuộc trên chữ cồn màu chán. Cứ phụ bàn cầm chạc, nông ca cầm chạc đấy. Rồi sạch này mũi cứ bị ai phần rồi hốt đó pi rơi từ pi rơi hà sập cọp. Hay bị nhuộc cồn máu. Cả nà ưu thật là phần pi rơi vì ra nhuộc bài tập pi rơi vì chán vì cho mà rơi hốc tập cồn. Chẳng. Dương của bạn nó cả cầm chặt biển chứ dương khơi viên nơi tịch túi cái dương chi diêm mà cầm chặt biển vị thi mũi tiết đã tăng tham pol dương ai prà tham pol thom chiết dương ai prà tham pol kimi cho nên được nhóm chủ nghiệp chôn chứ cứ tham pol kimi ở sơ miền sơ tập hiệp được chụp bộ việt thì hay là mỗi tham pol kỳ mỹ của dương ở đại bản về những nhóm bạn này, chúng dương dương ai prapra tham pol tham thom chiết tới dương ai bản bảy tháng ngày mà đoan bảy tháng ngày mà đoan thế, có dương ai cầm chặt bàn này, hôm nay cho này cứ rồi chọc lại. Lúc rùn là group ôn thlọp khơi nhé, một bộ sạt nâng. Thlọp lúc hồn. Bà khơi nơi lơ vì chọc xây đá. Chọc lơ ngoài, đôi chị tự sọ đi chị đang cùng. Bà con. Bà như vậy vì khơi cho nên cái nơi lơ xoài. Hay nâng mà rìa. Tự sọ. Cứ bộ tập hình nó cứ tràn. Hay đôi xoài ấy nó ta dương đam hai ọt miên sau cái cà phía nó cứ bộ nó viết từ phần đã cứ dư vì ôi thái tùm lẽ phần nó khăn ông tới đó về từ từ anh từ cầu phần vì chạm làm nhớ cứ vì đang xì bằng plan và phụ xoài cứ việc đang phê với lia thiệt xoài tờ xoài chất tống mà về thực phẩm đã chẳng là vì là dương xoài
chập đào miền chiết và ám cứ cồn ở viền nưng chi chập đào mà xì chồ được nóng thời xoài vào dưới nưng sỏi ở đại chủ mộ họ bàn là dự bỏ máu sốt tơ cầu này được được khơi này không rộp vẫn cứ sốt tơ cầu cứ rời xa ta phụ nưng rời xa ta phụ rồi chọc lại này ấy mà ra đôi khi này đam mà ra cà na miền bờ từ miền này cứ mà ra chưa ở bàn bè thì cứ cả hôm đúng không không cứ tôm tôm mình rồi kia là nè cứ cả hôm giờ ai giờ từ bỏ được phục bàn này giờ có lụa đồ bàn này cho dương mà miền bị thi xa ấy chúng ta bà cầm chặt phụ nâng thế xong xong chua dần tịnh mất nè cừu đôi chị phụ nữ xong xong chua tịnh mất ta dương cầm chặt phụ nâng thương mạch thế khơi cái miền bị thi rung thân lắm phụ sau khoai một viên bà miên vị thi rồng thòng bà muối miên vị thi ai xe như thế xong chua dự bò lệnh mà đôi chị Uva, được kêu được gặp ổn đấy. Thợ lọp đằng thế. Hello. Hello, Uva. Chúng yên song yên song xong xong chui đi má ôn pro rồi có lực rù thế miên miên vật miên ở tin như thế yên song rồi có ân song rồi có những chia sai và sân dự án chung một khó ngạt chân ăn sọc chia hello ăn sọc chia ổn pro rư gò lực rù tế cứ như rù bà lai lo đã hello ăn sọc chia hello ăn sọc chia ngọt chlòi bạn ở con à chăng à nhóm xôm à chai dùm lơ chả tơ nên bọt bị sao trong ca cầm chạt tụ phụ rồi chọc lại này chăng à rồi chọc lại này cứ mình à giờ nói tới tiệt tơ năng cả thanh nam bành cầm chát cứ riêng bộ bà đây và chuyện sau đấy cứ xâm nhập nhóm cứ thanh nam bành mù à bành bàn bàn chui bàn khla nên về là dương bàn à dương khơi vào từ miền về chẳng tới thì bành mà chết tới hơi bị thi sa môi à đại miền sơ tập hiếp cứ tiệt tơ năng cả đạn tiệt còn đây là vì admin vị trí xã ấy ở từ ấy từ điểm chạm đây điểm chạm ấy đấy cứ việc phần từ lữ tại nơi khăn ông này thế nơi khăn ông apply chẳng vị trí xã cả đàn tè nơi nơi được nơi khăn ông rụp chẳng cứ dừng miệng đọp
À, bộ phim nó có ban dương giờ đọp thực sốt dương à, cái là lít phòng đá nó có ban. Cái dương giờ đọp mà dương cho run đôi chân đi trong ruột á. Dương tỏ mà dương đã lưu châu tỉnh máu dương miên là xùm lầy. Đó cái dương à kia dương nơi xá cái miên lụa cái hơi thà tẹ. À, nam sản phẩm thân nhẹ nó cứ bị miền khăn sản phẩm tiệt tiền hay thân nam bảo biết bị miền nhi miền chmù chứng dương giờ dương giờ thân nam á dương dương cho ba chỗ kia đã về và tọa chỗ kia tới hay từ lừa sầm lấy cơ đang tới hay dương giờ về tới tròn nữ tam rồi từ có tí nãy đại dương cấp hai vì miền vọt từ miền một phần rồi cho fly lên tới cứ viên đang chập đàm việt thùng khẩn đang việt châu rồi việt châu mà tôm từ lơ sầm lầy đại dương đạn tiện đó cái này việt tôm tới viên đang nấy ngọ bởi việt lệ ngọ việt lệ châu được không đó bao dương phần chim rệp chun tinh đã tẹt tầng đóm cứ phần này càng cáo như đã tận tinh mà đã bây giờ cũng mọi cho rệp hà xài chẳng hạn là mũi mà khá tới bia sau giờ tới tới có việc ngòm chứng thề vì thề cho tới tới việc vì ngòm ní cứ tẹt tầng vị trí xa này cả thờ tẹt tầng cả đàn tẹt này chuyện sau này cứ khi đã to luôn ấy về lại khi chúng đam tổ sọ rồi có đam mà rẻ chỉ sẽ cứ mà rẻ năng tổ sọ riêng bàn kha ắt kha tại vùng rẻ cả tạm miền vào tạm miền của nó cứ rồi còn là nồng cứ nếu về lại khi chúng đam nếu chập đam lại vào dương trên cá nhưng chập đam đạn tiền vốn ở bên đang bị tạch vì toàn phần cầu những tới nên miền trung luôn tạch chứ nhưng đã về tới rồi khi tập ra mát nhưng đã vì thế nếu mà tạ về nó cứ vì ai xài thì bàn sam sập mát cái này chẳng dừng lấy tới pram còn bộ mùi mai tới nhưng mà xem sự mai cái này chẳng vì ai cho nơi cho lọt nắng nhưng đã tới vì châu là o hết đó vì fly fly dương fly máu vì ở miền này rồi thì chẳng vì thi xa là lõ cứ đạn tẹ vì ở miền pop up for là sọc phim nè ra pra có đôi chỉ sọc phim nè từ tổ pháo đấy cứ dương ở bàn như được có ấy đấy cứ dương ra tẹ đó chứng minh chưa chụp ngào thế, tẹt tơ nâng ở vị trí xa nông ca đạn tẹt, từ lừa bộ phụ rồi chọc lại đấy, hello, chào lục phụ ở miền tây, bà học con tràn. Chẳng hạn đi cứ chi mê riêng tựa tầng vị thị xa nông ca đôi lực rưu này dịp ôn ôn bàn lực lạc ấy cứ kêu dương bà thong rưu có cả đá mấy sở rào play dương bà tựa được nhưng mà lực lạc mà những dương ai thừa nà mày chim ca bảo dương hay là phê đại miên sạt ớt bom plan ủa thọ ta khơ nhà ta sợ dương vì miên vì ở châu tới vì miên bơ rồi có maria bảo dương vì miên ở dương như giờ mà đột plan vì sao cũng ao con vì nhỏ thay mày cái này vì nhỏ tới vì cái này chán chân vì ai phơn vì pì rơi từ pì rơi ha sập phơn vì sân chơi vì ba vì trai nhau vì phải tập rồi vì đang diễn khơi nhà vì chia ra chương môn chia hay đó là vì thay vì phơi tiết chương vì cần là chia ra
hay vị trí xa một tiết cứ dương prà đầm nằm phần cứ nẹ cả sạc cam dương cứ chia chạm bách cứ đầm nằm một phần dựa lại đam hộp hết và lại đại đại lư chung ca đó đại thế cứ cái này dương prà đó đại cứ cả ta chừng rai chỉ tra nâng ai miền phò bạc bò đó tận phò bạc đầm nằm mọi dương chẳng đại xa dù hồi đáy máu nẹ xâm rộp mà rốn chơi tình bạc hay lô lô cừu phía ra ta dừng xâm rạm tới chứ đưa gọi mạch đáy lô cừu nè cừu đưa dịp ôn cho dừng cua xâm rạm tới chứ đưa gọi chô tục tật sân đưa gọi bật tò tiết bái bà con chẳng ba mình xâm ra dừng chọc một mòn đập mối được mòn đập mối dừng xâm ra bị thế ngày tầm đó bà con chẳng tiệt tơn chúng nói bắt to tiết tiệt tơn chạy một vụ chạy đấy chúng ta chạy vì tới một plan tầm nam dừng mà tới mà lúc rồi nãy rồi đối với ông bố ai chạy chui lược là tỉnh mất ta chạy nắng view một plan tầm nam dừng thường mà tới hay vì miền hòa bạc phò lại khác đó tận hợp hòa đối với cả lục lao bò tầm nam mà dừng xong chui mình em tính á ta vì bọn plan đào vị thị ná hay vì mình phò bạc phò lại kìa chào lúc hồ chàm nhóm tấn cư nó phải đà mình cháy bọn lái lụt bán hay vì ọt sơ lụt lúa nhắm cọt bán này lúc hồ bạn ở khuôn tràn bộ ôn sợi chẳng ngờ đôi bộ ôn sợi bạn lực lạng chẳng cứ cả nà miền cháy ô thò ta xin đáy cua vào dương xin đáy cua vì mình rôm ta đàm rôm ta sạc ná vì rôm tăng khlai thế nè chẳng vì chỗ tăng vì khlai cả nà vì nơi pinh nơi lơi khlai nè cứ dương bỏ dưỡng cứ đặt ai giờ từ lụa đồ ăn thì bởi vì khôi sập hoàn hợp hiệp có đôi vì khôi còn hợp hiệp chẳng dưỡng đặt ai lụa đồ ăn thì ai tệ tân chay ní có vì sự điên năng vụ rồi xó đài cứ vì châu chất tần ư phần này khẳng cao mới sẽ lạc ấy đôi lục rưu nè cử đôi chiếp ôn bà ôn khơi nè khăn nông rụp mừng cứ nơi nơi này càng cao nơi sạc bỏ về nó cứ về nơi nâng này cứ về bộ phụ này sẽ đợi bộ phụ tại ở sở thôn cho mũi nâng bộ lư cam rạp mày này bộ lư bệnh tật bộ mà đi bộ về nơi này càng lớn có về nơi không trui rồi có cần chôm ca nè tại vì ai bằng nơi bộ lư bán cứ về nơi này chỉ phải xếp này đầy ngật ngật nó cứ vì cho trận này hay trái này cứ ca bóng plan ở phía cứ vì trên chỗ ở nơi rộng cả rùa nó cứ rộng cả rùa thì này cứ vì ở trên chỗ mà luôn về là bào bào cái đôi ta chay nơi lơ sát đôi chị ấy chẳng cứ phụ cái hai đôi phụ đôi chị phụ parasit chứ cứ vì ru phân phai từ lời kỳ vì vì ở từ đó gì ấy thì cứ vì chập vì chạm tại từ Paul vì rục chia đại vì sroop rục chia sroop giờ máu cứ chạy đó vì nâng sroop và to tiền chẳng là vì ở ai rục chia đặt ai cơ ca lụt lộ hòa bàn thế
hỏi cái na miên trái cứ phía trán cứ rui nhỉ lại bảo chương cứ rui khmô phía co bộ phê đã bộ phụ nòm chừng ngư bạ tri thưa ao dạ tôi bây dưng cầm chặt chay ó hiện tại lại bảo chương co ở sơ lo lắng bình nhỉ có thay vì riêng cơ quan chiên của phụ rồi xòm tích nấy vì ai cho thả riêng cầm chặt chay ở tới vì ai lo trùi thay vì ai miền nơi phải là hãy tập tăng vị thi sa nông ca cầm chặt nấy riêng của bạn chạp đợi đài thì vận tải dương ai đọ chào bạn có thao ta dương à từng kết khơi chay miền bờ từ miền nơi ở phía xu mùi đài ta dương à sầm co thà miền trái dương đã dương sầm co ta lơ mạch tử cô này cô đi chụp ôn bón à chui gì bảo thì mất ta ta dương à sầm co khơi miền bờ từ miền trái nơi lơ à và lại bảo dương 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 sầm kết cơ như rồi dương sầm co mắt dương mờ dương mắt vẫn đang thà miền trái ba sầm chín chào là khổ, nhưng thường kết khôi vì ở lại năng vì ọt lụt lo là khổ, vì ruộng hay mơ tới sắc khơi xó xó chẳng hạn cùng. Bạn bảo ạ, quần. Cho miên nè, miên được cừu này, cừu này, bọn bọn xe chui dự bảo tình mà, chuyện đó. Miên thường kết khơi nhà vầy xe, kia bị bọn xe y tế. Hello. Mà lúc rú, cứ dân sống kết kinh thang chạy bỏ dưỡng, cứ chạp đàm lên lụt lúa nó chạp đàm hồi trông kia này rụt riêng rồi bỏng thuộc tiền bà ọ cùn chẳng hả, đôi chạy bồn lực lạng chẳng cứ cả nam miên trái cứ rục chiếc tâm nam bỏ dưỡng cứ rùa nhỉ hay cả dương có ai chúng có khơi nè tạm dạ ca mơ lại tỏa cứ dương dương lược sạc về mơ tới vì ai nơi phần này bình đồ này phần này trùi này rục chiết rồi có vì ai nơi phần này càng cọng này sạc nà mùi tại vì thi xa đại nghi chấm nam mùi tiết cứ cả nà miên vô tờ miên sở màu cả nà miên sở màu cứ thì chẳng cứ miền chạy xong chia sẻ xong nền tích và xóm chia sẻ mình miền nhiều một tích chẳng ta lọc ở bên trẻ tờ nâng chạy chẳng cả nà miền trái cứ miền sầm màu vậy thì chẳng là xua sầm màu những việc từ xí trái rồi có việc từ thử ấy lúc rưu này rưu đưa dịp ôn vốn ai chạy một lời bán ấy ta sầm màu những việc từ xí trái rồi có việc từ thử ấy ở đằng này là khổ. Bà. Nhóm có chứng ngờ lại. Hãy đã vấy bàn chi ao tầm miền cháy. Cứ miền sở màu vậy. Ê sở màu chứ ra nè. Bà xong chế. Bàn cổ sở màu về từ si chai vô lực. Bà. Còn.
Anh chân là xa mau về tới xì chạy. Nhưng là chạy lời tích ở tầng này. Dương khơi xa mau tới tràn bằng tay cháy nơi tất cả. Chân là dương công trở lõm tha xa mau tới xì chạy. Cứ xa mau về tới xì ai chạy đi. Cứ cháy xa mau áp xì đi. Vì tớ chạp đàm xa mòi tớ chả nè. Bởi tớ cháy nơi tớ miền, nơi krong krong xa mòi. Tớ bất xa mòi tớ tớ xì cháy đà vì bà chạy mà vì miền rô chiếp ai em chẳng cái xì. Vẫn tài chung bố xa mòi mùi bộ phê tiết. Cứ xa mòi khám máu rồi có xa mòi kháng nhóm cái hào xa mòi trao. Xa mau nơi lưu trong chớ, nơi trong xây, trong ấy. Cứ phụ năng xì, xì chạy. Hai mùi tiết của phụ ảnh kron. Ảnh kron có xì chạy này. Tại bộ xa mau lưng rồi có xa mau cơ hòm mà dưỡng nâng. Cứ ở xì chạy để biết xì để ảnh chạy. Trên cả nà miên vô tử miên ta lọc màu vinh. Cảm ơn mình bảo tôi mình sửa màu thì chẳng cứ mình cháy. Mình cháy nên là xa sửa màu thì cứ sửa màu thì vì tôi xin ai cháy đi. Chẳng là vì thi xa cầm chát cứ dừng ai bảo thân em cầm chát của phụ bà mình tin được rồi. Vì chẳng là cháy sửa cầm chát thì ở tập anh trời về. Rồi ta đôi chỉ đẹp sửa hóa cứ cháy cứ nơi bị cao sạc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bạn hãy cùng chặt chạy bạn. Hồi mùi tiết kia dương ai cùng chặt đòi đáy, dương ai đọa chanh tới, đọa chào, giờ tôi đọt chào tới. Đọt, cảm ơn đọt bia xâm lạp tầng phương, xâm lạp tầng mê và viên tới. Mùi tiết dương ai pra và phụ sát. Redactor, bạn đây bạn đã tích tụi đây. Cứ dừng pra bụi sở màu ích đi khiêm chùm đẹp chùn mà nhé. Cứ sở màu ích nơi lời trong chớ. Hỏi nâng bụi ổng kron. Bởi miền tích tụi ấy việc gì ở. Rồi đôi ổng kron mà các bà. Việc gì cháy khăn ông mà thằng ai ở ta xam sập các bà thì. Xam sập cháy thì. Chẳng một hồi là cháy vì cao tráng có việc gì ở đó là chẳng vì ở sài tự lưu chùm nôn vì chìa co bỏ ảnh kron đối với chùm nôn vì chìa co bỏ cháy đài và xin về việc sao mà thế vì ai xì ọ chúng cháy vì thua ở phòng bà bò tràn tăng vì như đúng cháy này bằng plan là hồn tăng vì vẹt tập bồ vẹt con xâm nạp vẹt lụt lo vẹt trên ca hốt đo vẹt bồ mô phòng con ở tập bồ plan là hồn chẳng cứ cháy đến cứ dạp đại anh ấy tệ tân rồi xò nhập bàn lược làng mà nháy nè nực nơi cứ từng kết khởi phía chán cứ đây là mình mà sai xò xò nó cứ sơ tài phân hay câu này tìm nhau hay hay à nơi cầm sạc sạc này cứ sạc trọc cứ mình mới khởi là xò biết chẳng cứ nơi càng cầm cứ ăn miền nữ này càng lừa thế phía chán cứ bộ phụ chỉ chú ở rốt cứ nơi này càng cầm phía chán. Rồi sạc, tay sạc này càng lớn vì rất lớn, vì thua ở việc bị bạc trong cả chạy châu chồng ta xây rồi rồi. Thì chồng này, thay sạc càng cao vì mình được lúc rồi là khởi nhé, cứ ta xây tràn. Anh ấy chỉ tự tương vì chim là ca trong cả cầm chặt. Mình đôi chìa xâm át cả xâm nó vì môn cả đám đô. Miền đam đồng nam đài là miền sổ cực hiệp nó, nam đài thôn.
đầm nam mà chấm nối với khôn nâng là bộ phụ chai với nâng rồi xò đây và tay bà sân dân tục vui cho tay đó cứ bà ba ai là thì lo mình cao phản gì vậy hết vì ai miền bờ mình ấy việc ai cũng phải và to tiền ấy mỗi tiết đẹp tơ ngà cao vì nất nà chỉ phải chăm khi dân trời mơ thay được thay con nhé viên đó thật năng phí còn là dân chi diêm mơ ở bàn những nhọp dàng hai mặt ngay cho chúng ta bà mà đo này hay chỗ cho mơ bên chỗ đà mơ đây cứ cho vì nất mơ dừng vợ mơ dừng ấy tới dừng mơ trui mơ cầm sẵn mơ ấy dừng bình mơ dừng sân kẹt mơ hai cái dừng ai bánh thân nam sầm lạp sạt ớt dừng ai thân nam diệt thân nam pol kimi ai thân nam pol thom shiet hay này cái này có miền bà hà đấy miền trà nụ phê chúng miền chúng chia chúng ngò thế để tớ nên mở đào chúng nội đi miền chúng ngò cái này nè thế ớt miền đây là không và ớt miền nó vậy liền thì chứ ớt miền muối ai bà hai chú bà lo hói nè bà hai chú bà lo mùi tiết ai nè bà hai nhưng bà hai tới ớt vô luôn không đây có mạch đá vô là khá là khổ bà bà khuẩn xâm rạp nhóm lô cổ cư riêng sở bạch sắp bằng tích bà bà chú ngọc lại ná xông chừng xuống bà con như rung tới từ đấy những ai giờ từ an bàn còn ta nơi về đấy cứ xong và sân chim miên chim ngó miên sầm núa cứ lo chieng ca đã khi nhung còn ta an slide chun chẳng á bây giờ ngài chơi chơi khi nia tới giờ ai khi nhung miên mình tới tới rồi có lục kêu nè kêu rồi chỉ phôn phôn miên chúng nói na mình tới đây giờ ai bột xong cho khỉa chứ ai chạy lời hỏi dừng mà cùng cho khỉa tới vì khai thì chia đồng nạp sai mùi đại lọ xong là càng nghe nơi thằng ngày thằng một bỏ dừng từ ở khỉa chẳng á chứ mà sân chìm yên chìm xùm nô rư có chìm ngó rư có xùm nông bới xùm chơi chắc là anh cùng cùng khám ác cùng yên này vừa nhóm có mình chè o hay nhóm có cả là miền sông núi có nhóm chỉ riêng mà xoay rợt và thay và dần dần nhóm ai chơi rồi nhóm chơi và khi chơi mình rồi nhóm tự xu và tỏ tiếp rồi có nhóm là xoay rợt và tỏ tiếp là mấy người đang trong này đang học nghề chẳng chẳng mà dần chỉ miền sông núi mà sông chính ba là cứ mà đấy nhóm chọn nhưng tới sự tơ mà mòn đây nhằm ăn miễn cảm phi rasa nhằm cùng châu rồng chung này snap cái nào cũng còn sẽ là khi mà thấy dương dương cụ tại samara bản tích rồi coi dương người bằng riêng to thì là mở tới được guru có được họ thì đã thì sự khả ca mà dương trong samara tập pramiti rồi tới rồi coi trong riêng to thì tin vì muốn những nhóm bạn chơi chơi mình còn ai còn trong to tức là mình chập bàn samara sập mò ô hô nè nhầm thôi đây khai nè nhầm mất sạp bản lử chẳng chẳng miệt bật tấu hay riêng riêng trong tuần mau gặp mùi chẳng ai chọc bàn một lần chẳng chun cam thi từ lực ru với nhảy chia sẻ phong nhầm mất bàn này đi đặt đòn chẳng mấy nhà lư ôn sấy miệt sầm nô ấy được co sầm nôm bơi đi sầm thình sầm chơi nhá ăn mê nên là khổ hay mấy anh em trong tao kê ở cái chợ giờ từ sắp tới là khổ rồi bên này tới là bên mà mê tới bạc vòn vậy bà thấy này chẳng là kêu này kêu đôi giúp ôn miên là chia sầm nô rồi có mà tệ giúp bao rồi có sầm nôm với bạn sầm chơi vừa
và hàng chứ chừng ngày chứ biết là dây tầm này ai nữa có riêng bộ bà này nữa rồi có lực rưu này cửu miên chi ở vây đài trong chạy là ở vây đài dưỡng bàn khi mà bà hàng cái lo mò tăng bị bật máu nó miên ở vây chỉ ca chạy lời cho thầm thế có miền chủng ngò tròn chủng loại nhé. Lấy bọn miền chủng ngò khi miền chủng ngò vậy. Đây có ngò sân chạm nhung ngò tạm cái khi nhóm ba sân chi ở miền trung thế lúc kêu này kêu ai à rồi bọn bọn ai miền bọn bị sao nam môi địa tầng ca phật lật nam thòm chiết rồi gọi tham đại phật lật đại kêu ai à chạy chun nơi khôn ngà vẹp rộp ra là thay này bạn thế hello bài tên là của đang cái gì bà bà chú miên là lục kêu này kêu đã lục kêu này kêu phải chú miên bảo vì sao chả nó là ôn ôn quật là chụp rồi cả thực xa và quật chẳng thức quật ăn sợi miên bảo vì sao này là mới quật này riêng mày chẳng lục kêu này kêu miên bảo vì sao chả là chui chạy lại bán đến tiệt tầng tham phố xong bị thòm chết vào nơi này miên tham phố xong bị thòm chết đây nó xong chơi nhà kru sắp hành lý chui bàn tay chứ nè kru អស្ចារ្យស្រ័យលោកគ្រូកំពុងទូពីបសាប្រឡងអាចសាច់ចូលរៀនបាទបាទអឺជាងមានលោកគ្រូណាលោកគ្រូពីព្រឹកមិញក៏អញ្ជើញទៅណាបាទមានលោកគ្រូអ្នកគ្រូណាអាចជួយ nó là cru li hua này thế bà hãy chị ăn miên chân nhóm chạy tí đây chân sẽ tên là thân nam phô là thòm chiết được gọi thân nam phô là xong được luôn ai chẳng hạn mình hạ thòm chiết tên trống thì anh ấy xong là cựu này chẳng hạn đối với khả năng slide này cứ tìm mối thì xa tìm mối để tên ca pra hạ sơ bù cứ sơ bù pram kram liê tật mà liếp cứ dưỡng ai bàn cầm chặt cháy nâng rồi xo bàn mà dùm nguồn này thân em mối tiết đáp xong là khuôn ảnh đấy cứ dương pra cái tâm xó tâm xó tâm dương hộp là dương phương dịch rừng xóm đó tâm xó chùm luôn bay khám dương lia chùm mùi nâng mặt tê mặt khám cứ dương dương bò hay dương bọc và chồ khnề đấy riêng mặt tè hình ảnh tầm nắng tò mò dương lì tật pi lịt chẳng tầm so bay khám mặt tè mặt khám dương bọc ở mọt tới hay dương lì tật cho mùi pi lịt ai trẻ tân ca giờ tự bánh cứ dương ở giờ mình giờ tật pi lịt đến giờ tự bánh nhầm đó cứ dương giờ giờ
giờ từ lý cô nâng đọc ô thơ dân giờ tất mà lít giờ từ lý dân dì lý ấy cho mùi nâng tất đọc lít cái giờ từ bánh lưu bộ cháy rồi có rồi xò nâng hai đam bay ai vì riêng sát dân ai thay mà bệnh chà chụp bộ đời phliếng dân ai ta thay mà bệnh chà peace là bệnh bài đó nơi ở chung mùi nâng tực về là dân bài nhá về là dân bài nhá dân ai thay mà bệnh chà peace là bệnh bài đó nông, nông tực đọc liệt nâng cái dân thay mà peace là bệnh bài đam bay ai vì ai sát chụp chung mùi nâng slug nơi bàn riêng chù nên là chia năm thòm chiết hai cái dương ai para bộ phụ năm chúa chú mùi những crop slang vỏ bắt đầu bay sờ vỏ sậy còn tại chia chia dọ bò bọc nhom chia cá dọ đăng bàn tịch túi cứ nhom ở sờ này nòi para năm chúa thì rồi thằng nam chúa đối dương đang sao với việc việc bà phò là sốc phiệp đài dương đối nè cọt bị xa và rây rồi có cọt chọc thằng nam mấy nắng cứ việc bà phò là sốc phiệp đài ai nào mỗi thằng nam chúa bài chụp bán về miền chuyện này có tin khủ chẳng vì ai miền phò bà phò cứ ở toàn miền khang xã ban nào mỗi đài bị chẹt thà thân nam một phần nâng vì ọt bạc bò là sốc phía tế chẳng vì khó bì rồi sở bù rồi có bệnh chá ấy nâng sở bù liêng chán dưỡng dưỡng liêng chán chia bạc chám á dưỡng ra chẳng kì miên cà trụ bình đất trầm trâu để chỉ tâm so cho mùi nâng mà tế nâng có vì ọt chia bánh hà bù dưỡng ra chia bạc cửng xóm nâm rạp mà hộp hà bà dưỡng này hay chúng tôi thân nam bồ kỳ mỹ cứ bị miền tràn chẳng nơi khăn ông về điền trong bữa chóp đang tham miền pel tham lập bờ yên để tăng bờ hàng cho tăng sự bắt thiết này cả para thân nam về ở đây về slide rồi pel chia slide và tại nơi khăn ông slide này cứ miền nơi khăn ông về điền này cứ miền chẳng bắt to tiết để tăng đang đang cầu này chỗ đó từ cầu mà đó chẳng tệ tân từ cầu lực rưu này cừu đi dịp ổn ta ta scroll từ cầu ấy khá đấy chui này nó hay từ cầu đứng việc si si bằng plan không làm lại ca làm lại là hello. Xong ôn sợi sợi máy. Mà vì chia lại phô riêng và xong xong chui về trên chỗ bò nó ta từ cứ tam ôn có miền từ cứ ấy là này. Xong chui tích mà chui cái này vì admin khó admin trâu thế sao xong chui tích mà hello sri mai tầng là cọt chơi internet bạn đấy chẳng miễn là xong bắt to tiết ôn miễn ôn sri nít bạn kinh ôn sạc cam chính kế xong chơi chú ý tịch má chào là khổ từ câu nhóm score miễn và từ câu là VC slug play là khổ hay xem tiết after score mà này khổ ok
con a con bọn a con bọn à chung phu ca cho rùm chẳng à tờ cấu vì miền trà nụ phết ai ai à tờ cấu vì miền à tờ cấu à chọc lắc vì miền tờ cấu à xì rung đam vì miền tờ cấu xì nhe tờ cấu chọc lắc cái vì xì lắc đây cứ vì xì lắc nâng xì xì tỏ ai tờ cấu à xì rung đam vì miền xì tờ đám vì xì tờ khai tiền đâu giờ lục rùn lục rùn đôi chụp ôn ôn à những khơi nhỉ là nó ngả phai trọp phai nó ra tầm miền rồn mũi tới cầu sa si rùng tới đôi chụp bột chữ đám tới cầu si khang khnong anh ấy bù tới cầu si rùng đám vì si tầng đám si tầng thiêng sạc à thiêng là vì si sạc đấy vì si là phai khang khnong anh ấy bị chọc ban vì si hay tờ cơ mới tiếp tờ cơ gì nhè tờ cơ gì nhè cứ viên si sơn đang này đôi dương gì nhè chẳng cứ bạch cầu viên miên phơi cái lăng lăng cứ dương mơ tới cứ đôi à dương gì nhè chẳng hôm nay viên si ở thâu để sạc này viên si tốt ở stop sơn đang ngồi cứ à phụ tờ cơ gì nhè à miên tra tiết miên đôi chưa tờ cơ vòng phụ nó cứ cho máu xịt tết mà vì mình kia tràn phía tràn vì mình phải này phải dục mà thôi ta ba ta cơ vong cho chim ca na môi thế cứ mà dục nó từ từ ở rồi gặp bị dục nó cứ chết ở nó là phụ cơ vong hai tụi bay ta cơ ấy cái nào cứ vì cả chân vì mềm bài chẳng à vị thi sa đai cầm chặt lõ cứ nơi pê đầm nạ ca mềm bái bộ mềm bái vì ạt xì thế lưu tra tại vì nhoa thì chia đằng cái bằng việt xì chẳng dương à đầm bay cầm ao việt xì và lại bọc dương cứ dương miền khơi mềm bái đôi nước không rụm ấy miền bái mềm bái đấy lúc mà ta khơi miền mềm bái tôi hà nữa cứ phía trái là mềm bà luôn thông thông chẳng thông dương slab á mẹ là mềm bà ư xa xa thông rồm cá nóng dư dương bà kìm chát bia đấy nóng kìa nóng bia ọt mò bằng plan nơi bằng lai bà dương đấy của nó bia chui bằng cát lùm on quá nhỉ chẳng mềm bà ư đôi dà dùn ho dương bọt lê nhứ nâng phía trái cứ cần là chui bà tia nơi bà mềm bà tự ọt nâng à dương cua tại miền vị thiên ca cầm chặt biết tên dị ai bản thân nam rồi có cầm chặt mềm bài đứng tranh tên cầm ao vì khai dương đồng cái vì cửa cao khai dương đồng nam mọi dương sau đôi khi nè hãy đi cứ thân nam tại dương ai dược mơ cả cầm chặt bộ cụ đằng cờ thì họ nâng miên chia thân làm đẹp xong lúc nãy miên tôi chia xa so mùi phía tật mùi phía miên đã tật đã mùi score rồng ngu buồn phía tật khăm ai buồn phía bột cho mùi nâng thân làm cả sự cảm khá chẳng dương miên xà so miên tắc miên score rồng ngu miên tắc khmer hay nâng miên có dương ai đã thân nam bồ cả scam khá này cứ dương ai cầm chặt bây giờ bạn cứ nơi khăn ông ca cầm chặt bảo vía cứ được nhầm dùng đẹp chùa nên cứ cầm chặt bảo phụ mềm bài chẳng là phụ mềm bài này việc thông thần score thông thần ấy nó cứ việc xà xói mà việc việc đôi chuyện tẹo việc đấy việc việc thông thần ấy tới việc từ việc từ chỉnh chuột việc từ phật
chẳng là dương đã tham pol cả scam khác tới vì đã bị phạt rồi vì vì họ vậy chẳng nên dương cắt bớt thôi cả bản tham bàn mặt này tại bản thân chia vì trên chia đang cười hết cứ vì là vì thi mới cứ chạm đợi đáy hay nên bản tham tập này nay vừa phụ đang cười xì nhè cứ việc gì việc ở thâu sắc thế việc gì từ miền phơi cái đôi phơi rồi phơi nhé bọt cái vạch cái viên tại ở thâu sắc thế hay phụ nâng cao việc cana việc gì à việc xì nhè cục lại nhỏ tới cô sắc nâng chậm làm ở ai phơi đã xây xong dọc bàn chứ sắc mùi đến khai gì sắc ăn bị dào vậy cana sắc ăn bị dào chán vừa ao giờ tầm nam bao giờ nữa cho nó khó có miền cả thọ chọn này phụ trip trip có chia nhẹ nghe chùm lòng chùm ngư đá chia nhẹ nghe bằng co chùm ngư đá cứ cả nam miền là vợ tầm miền trip cứ rùa nhỉ cái trip khó bị chạy sò phụ bia cứ riêng bỏ khăm ấy rung sự riêng nâng mù đã còn thà trường về riêng khlấy hay mòn về khlấy hay khluôn về riêng rừng chiêng mục hay vì chán nhưng cũng kết khởi như nơi này trùi nhưng khởi nhà này trùi vào về nâng cứ nhưng mà mở tới miền là sẵn là tôi nâng vì chán cứ trì vậy chỉ biết nó lơ làm nằm rồi sọ rồi là cứ mô rồi sọ nữa khi chú bị ta xế nữa cứ miền tràn ai chạy tên vì thi cùng chặt vào viết cứ dương pra xâm nánh cứ dương đàm được nông tiệt xâm nánh dương mùi tiết dương dương đọ đồng nam là vì mình vào từ miền viết dư tự đọt chào dương mình dư tự bỏ chào là dư tự đọt chào mình ọ hay dương có ai pra làm tệ của khíu chẳng vì khóc niệm vì rồi xó với trời càng tệ của lương đó là bộ phụ phụ trìm ní vì trời càng tệ của khíu vinh đây là cái nông rụp cứ dương pra làm tệ của khíu đó dương pra liệp cả ước ẩn tới tiếng việt hà từ tùng tới có vị ai cắt thoi bàn và chúng tôi thông này hay chúng ta trong cái cứ dương prà nam sầm lạp sầm ẩn được nơi khôn ngon rụng này hay xong chúng ta thà nam này cứ chia smartphone xong rồi có chmu chỉ là cái nào chia xa chẳng nam chỗ bấy chmu càng cái có dương ở bàn hà từng khán hay tầm miền và tầm miền đôi khi Amy đã chlorine miền bà mình tin này có rồi có ấy nó cứ nơi nó cứ ai cũng chặt bà này nãy đó là chung ngư chẳng là chung ngư có là sạch chung bố chung ngư có là đòi sạch này cứ thì chán cái pra thân nam của phụ mình có xếp rồi có mê tả lại xìl cứ dừng bánh cà phía môn họ dừng cắt bật thoi cà pra pra hạ phụ đại mình chi đại mình sốt phố cứ dừng cắt bật thoi hay có dừng trời cắt bật thoi cả xoay tật này cái nà dừng cắt bật thoi tất cứ chứng ngữ cắt là khlang hay dừng bánh thân nam cứ dừng bánh thân nam và tự đọc ngày đó bây chia ba cầm chặt bộ phụ sắt hay những bài hà bộ phụ khai rồi có lục chia đai miền trung lục sắt giờ tới bộ khai chào giờ tới đợt chào bây giờ chia hết chung ngữ mà co là đại bạc trí bây giờ chung ngữ mà co là đại virus cứ thua rồi
chăng mê riên ở bậc ni cứ miên pan năng chăng miên chia chùm ngòl ấy tí kru này kru đôi chị phồn phồn mặt miên tê lục kru lục hồ dung trong xu phê đại bà lại đại cát mê rốt nâng dương ách nhằm ba năng khổ đôi chia chùm ngợp sách ấy lục hồ ca tờ lơ mật tây ấy thì dân ai nhằm ba nọt ba học con bồn tệ tân chùm ngữ bà sân gì dương ngắm dương ai chùm ảnh tới bàn có thay dương cách phần này để khổ trào phần tay bà sân gì dương miên chùm ngữ hơi dương bành thân nam chìa bá cứ dương cùng nhà mày phần tay bà sân dương dương lúa cứ ở cái ở tình đi rồi về khi nhìn cả một phần chẳng là về cứ cái ở tình này mà nó anh chỉ buộc cả dừng giờ mà bỏ được phốt cứ dừng ai bỏ được phốt bán có thể tìm tía rồi cả chụp ảnh là bạn trầm trời cha con hùng dạ bạn chẳng nên chia chụp ngó để tên bị chạy cái tên vậy xe như thế chúng ba khi nhìn thấy rồi có chạm tới chiếc chạm đến có xong chơi nhé nhóm là xong mà phơi ca sân khai làng quanh trẻ tân vậy đại dương riêng này bật mi cứ trẻ tân tìm mũi trẻ tân ca bộ mộ phò chẳng hãy nhóm bật to bị trẻ tân ca bộ mộ phò cứ ca bộ mộ phò có chi chung nói đà bây giờ cái tên xung khăn đấy cứ dương cả bộ phá dân trở đăng ngầm phí tầm rời ca bỏ tìm xá ta tìm xá trở ca bà lại lẹ cả nạ bài na bà lại nâng dụ ca bòn na rồi có rụp riêng dạng ná cứ dân trở bùm phính tờ ra tờ tám tầm rời ca bỏ tìm xá ai chúng nói mùi chít đã tên dân trở đăng phí dụ ca lê ca bộ phá ta bà lại bỏ dương nâng đó bê trời bộ mô phò được nơi dương cư đã tìm một vầy khá cả nà dương đăng bì bê bộ mô phò cứ dương tìm đăng bì sớp xu tựa tương tìm xa dương tìm gầm lăng mạp bộ mô phò dương tìm xong rẹt mạp bộ mô phò ai tựa tương mùi tiết tựa tương nâng ca xong rẹt mạp bộ mô phò sau đó là một mô phát mình được chia đạp cát được chia sau đó là một stock rồi có sau đó là dương đạp và là tập hợp là dương mô phát cứ thôi dạng ná cứ sau đó là dương sau đó là trọ và tập hợp là dương cứ ao miền tây rồi luôn đang bị cắt bẩn thoi cả cái cắt vừa khôi trung trí bỏ đầm nam rồi có bên lại bỏ trường hay tệ tên nâng pê bộ mô phó cứ dương cua bộ mô phó nâng bị bật rồi bên lại bỏ trường vì sợ lỗ hay vì cắt bẩn thoi nâng ca rồi lùi rồi có dương tộc bàn dù hơi dương tiệt tân cao bộ mô phong phong đá dương từ dương cua tài vừa chậm nát thân nặng nơi là tập phong và dương ta tập phong na chi bộ phết lệ muối lệ pi rồi còn lệ bấy đam bị dương từ tổ ba nơi tầm lại lõ hay có dương ai bụng pin nơi tầm rời ca bỏ hạ tệ địch chuẩn và dương miền bờ sân gì tệ địch chuẩn và dương rời ca lõ cứ dừng trời tại rơi hại lõ bật bật cọt mũi viên chết cứ dừng trời chưa rơi giật tập hết rồi có bật lại na đại khôi còn làm phiền rồi có miền ca bằng plan bị chừng ngư rồi có sạt lát chèn chèn ai bị kế làm bay ca pia
cái này dừng đã cho khỉa tới vừa ở vì ai chlong chung ngư rưu có sát ất từ bóng phá như phá lai đại dương đại lọ cho mà đó tệ tương cơ ta chừng rai nhưng cơ ta chừng rai vì miền trán còn đây cơ ta chừng rai đại là như ai đọc sài ban chung phương mục tệ tương lơ ca đàm đô phá lai miền đối chi tệ tương sma ư chừng rai rưu có rục chiết chừng rai chúng smile chừng rái rồi rục chiết chừng rái miền miền này tha cứ chia ở phía đại dương mình trời ca đầu từ đại vi về đầu từ lư bật lại bỏ dương vị thi cầm chặt smile chừng rái chừng ai nhà prapra cáp chu rồi hỏi bạn tràn đong hà đây ở bạn sngút rồi co dương ai chàng sống át rư có dương át à pra nơi thân em cầm chặt sma ư môn nâng dương chù rô chị đàm với sma ư có chìa chùm rớt nây vụ sát lát hay có sma ư kìa sroop lần đàm dược chi chết bị đầy tệ tên nâng mối tiết tệ tên nâng sát lát chúng ta sẽ tên sát lật vì mình tràn một phía đáy. Còn ta dương nơi bất tế cầm chia dương ta anh ta chụp bất tế mình mình đối chia bất bụ cháy bất bụ rồi xó bất bụ cháy nâng rồi xó cứ chia bất phết môi đáy là sát trên chỗ nơi rộp cờ ruộng nơi bỏ đầm nắm hay dương ai sinh kết khởi nghĩa nơi tạm diện ca phía mơ đời phát to nơi bị cao hôm nay sạc đồng nám hay rưu có nơi phê đại vì mình đồng nám bảo dương mình lại cả đạp rãi pru tự chìa ruo như rưu có phê khá dương ai khởi đó mơ vì chừng ngay của ai khởi đá hay mùi bình tiết cư nơi phê đại miền bọt từ miền sở màu cửa hôm vì châu từ khả nông đồng nam bảo dưỡng cư mình chạy thá vì nâng miền bọt từ miền này bộ bộ cháy nâng rồi xó hay tệ tớ nâng thi xa nông ca cầm chặt cháy hay nâng rồi xó cái dương tệ tớ nâng cháy cái dương ai cầm chặt đòi đọ nơi đồng nam rượu xịt tại tự tu cao ông phản dị viên nâng giờ tớ đột bằng phản cháu pra thân em bồ xóm vì thòm chiết rồi gặp xóm là khuôn ánh đối chi sợ bú liê chơi mùi nâng tất dự ách pra tâm so liê chơi mùi nâng mặt tê tâm so bày khám mặt tê mặt khám chơi mùi nâng tất bí lít dự ách thay mà bệnh cha nơi phía đại môn nâng bánh cái dương thay bệnh cha tất đọc lít bệnh cha bí sạp rịa bài chú phố rồi xó dự ai pra vị thi xa đôi kia tận tay vì mình vị thi xa bằng thay mùi tiết cư tệ tương ca đảm tệ cư dương pra chia ăn tệ bò lướng đại liệp ca ư sát đầm bây cầm chặt phía đại chúng ta trong cái đó cứ cả prapra tham pol kimi và to tiết tệ tơ nâng phụ rồi cho fly chẳng là tệ tơ rồi cho fly cứ việc làm cả nó về lại là fly từ lư đầm nam vào dương lại dược phái chỉ vì xe phục vụ ở Maria phục vụ tự sọ hay Krabi và Lai và những cơ miền phụ Svai miền ấy chỉ đàm hay vì thi xa cầm chặt vào vía cái dương à xung ạt bại than nơi chung vinh nơi chi chung rợt xe nơi chung vinh hay một chiếc cái dương à bà tiện
sầm rạp ăn tiệc như chmuốn cứ sầm rạp tiệc vi ở châu là nơi môn pê đây đầm nam và dương ở Paul môi tiết tiệc tơ nâng và phụ ăn đạc mi cò với anh buồn đặc mi hà cò với anh cứ vì chia một hết sạt mùi một hết đài si bóng pha như tờ tại cục tầm nạ ca này tầm nắm cứ vì bóng pha như tờ lửa slug một hết chọt slug hay tệ tơ một thi xa nông ca cầm chặt vì cứ dưỡng cầm chặt đòi đáy cứ dưỡng chạp nơi bề giúp rồi gọi dưỡng ai pra nam xóm nơi khuôn ánh rồi gọi dưỡng ai pra nơi thân phố kì mì đài mùi tiết tệ tơ nâng bộ phụ tiệ cu tiệ cu phía trang kì vì bóng phá lành tự lưu thầm nằm spấy ai chứ bộ tiệ cu kì dương vì bóng phá lành thầm nằm spấy chạm vì dân lọc vì khai muối rô đò khai bóng muối phía trang vì tự cao bóng phá lành tự lưu thầm nằm spấy vì thi xa nông ca cầm chạm viết kì dương ai rịp chọn đây ở bàn trầm trời miền cả hà sông nguồn cả bài cầm bào xung lạc mê rốt nằm ấy cầm chặt bơn mà vía hay dịch cơ dưỡng ách pra phê xâm rạp bài lửa rơn mình tỏa bì dưỡng cơ ca bruh crop spay rùi rồi có đam crop spay rùi cơ dưỡng ách đam spay nơi khăn ông tia xâm nành để mày cắt bật thoi cao bằng phá nhau viên này mùi tiết tia tương đẳng cầu trật sọng bộ phụ đẳng cầu trật sọng cứ phía tràn viên bằng phá nhau để lưu slắc hỏi đẳng trùi cứ phụ này cứ dương bằng phá nhau dương ai cầm chặt viên đời ló cứ dương trời cầm chặt nơi đầm nạc ca chìa mềm bài tạm dạ dương pra mà xa dương sở bu liê cho mùi nâng tật liê cho mùi nâng tật khám mê hay nâng liê cho mùi nâng thân ám bồ cả sư kèm cho mùi nâng liê cho mùi nâng score đồng ngũa đang bay ao bộ phụ mê em bà ứng vì thông khánh hay vì mà trình chuộng rồi có phát tật thân nam bồ lên thì ai vì ngọt tới vì chỉ thị xa hàng ca cầm chặt mối bàn toàn về về lìa cho mà đo tẹt tân chủng ngữ tẹt tân chủng ngữ vì miền chủng ngữ sát chủng ngữ sát phi trán cư dương pra pu đã thôn từ những trường hợp sắt cắt bằng thoi sầm nám cắt bằng thoi cà pra chi đại miền sụt pu hai những cắt bằng thoi cà thoi tật chia đàm hai chúng ta trong cái đó cái dương mà pra tham khi mấy cái vụ metal seal rồi có mang cơ sẹp cứ dương ba nhà cũng bớt là đọc ngày mà đòn mối tiết tệ tương chừng ngư đây là các lan vì bạc trí một bộ chừng ngư ở slug cứ dương giờ bị thiên ca cầm chặt tục cả bảo viết cứ pra bụi thốn này miền chừng ngư này miền mình thọ miền bộ vọt chừng ngư bị mòn máu và mô là rốt chiên rồi có khai chờ đại miền trường ngữ giờ từ đợt phản cháu chi viên về rị rịa đào to được tiếp
ប្រើប្រាស់ថ្នាំកម្ចាត់ពពុះផ្សិតដោយជំងឺផ្សិតដែរហើយនឹងជុំក្រោយតើតើងជំងឺពពុះស្លឹកជំងឺនេះគឺជាជំងឺបង្កឡើងដោយពពុះវីរុស chúng về thiên ca tham ca tụ scan bảo vía cứ thưa ca bình đó crop phụ đại kinh chủng ngữ thay dương cả na dương thọp khơi nhà bảo vót rục chiết đại kinh chủng ngữ cứ dương ăn dương một ca làm đầu tề ai para phụ thôn para hà dương đam bình đam bình vào chiết đam chúng open chụp cả chỗ rộng hay bớt sân nhóm sân khai ban bản này ta miền trường chia trường ngõ rồi có vậy để chui vận thái mà xong chế ai lúc không bị chớ chẹt lại bà con tràn lúc hồ nhóm xong tranh môn lúc hồ បាទបាទបាទចិត្តចប់ដែរអញ្ចឹងលោកគ្រូភិរាមិនដែរយើងទៅចប់ហើយក៏មានអីបន្ថែមទៀតបាទអរគុណលោកគ្រូដែលបានបញ្យល់រៀបចំរបស់ក្បាយសម្រាប់ពេលនេះអញ្ចឹងដោយការសន្យាយើងថានឹងបញ្ចប់កម្មវិធីនៅម៉ោង 11ក៏ប៉ុន្តែដល់ឥឡូវតដល់ម៉ោងណាអញ្ចឹងជួយក្នុងការនេះប្រសិនបើលោកគ្រូអ្នកគ្រូក៏ដូចជាបងប្អូនមាន ចងងល់ឬក៏មានបញ្ហាអ្វីចង់លើកឡើងអាចលើកឡើងបានហើយសិនបើគ្មានទេយើងអាចបញ្ចប់កម្មវិធីត្រឹមនេះហើយយើងនឹងយើងនៅពីមេរៀនទីដែលយើងត្រូវប្រជុំគ្នានៅល្ងាចនេះមានមេរៀនការប្រជុំនឹងថ្នាំកសិកម្មហើយទី5នោះគឺការសុខភាពនៃការប្រើប្រាស់ថ្នាំកសិកម្ម ຈັ່ງຫຍັງຢືງໃນປີເມຣິນທີ່ສໍາລັບການຈຸກຄືລະງິດນີ້ໃຫ້ການຜະລິດຈີນໃນທາງກະສິກຳນັ້ນຢືງໃນຈຸບຄູໄພກອນໃຫ້ນະໄວໄດ້ຂ້ອຍມາເລືອກຫຼາຍໃຫ້ເມຣິນອາທີ 5 នឹងជាស្ដាយណាស់បើមិនជានេះមានខ្ញុំទៅទៀតហើយយើងបាទបញ្ហាគឺអញ្ចឹងមកដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូនឹងបងប្អូនបាទបើមិនមានបញ្ហាអ្វីចឹងលើកឡើងអាចលើកឡើងបាទ chúng mà sân chia lục kêu nè kêu đôi chia ôn miền chia chấm ngó xong chơi cả đôi chia mà tệ dục bỏ lại xong chơi nhạc lá hay tầm khán dương tập lọp từ vĩnh cư dương ai ăn ở vọt bàn nơi nơi tiệt ở vọt dương cả đôi chia nơi sơn la vọt dương vừa bàn to pi ca bằng hai pi chạy cái tên này ca đam to còn lại được đầy rồi sọc group khang sẽ có chia lại xoài riêng nâng cho từ toa đó là chia lại bỏ lực rưu nè cừu đối chiếc ôn bồn dương nâng từ chơi chơi khi nè bật thaym bật toa chung mùi nâng cả chung mục toa từ mơ tì tàng toa chẳng đối chia lực rưu nè cừu lực rưu nè cừu ban sầm lăng rồi có ban rìp chom nơi tì tăng sầm rạp triêm đam đọc và lại nơi tế nơi tam chì lại vào lực rù nè cửu nâu trọp khang nhóm ở thế tầm đặc này chẳng ưu châu tiết đó hồ khi em thân bạc sao hả bụi nhóm đã chơi là cái prong priết ấy chẳng của bà này chô miên tè lực rù nè cửu chìa xa nó xa gọt miên rìp đam và lại lực rù nè cửu
test in đất để chỉ mình đam tay lại nhom nấy nhom hiệp trăm phần tay ở đời xa ăn mi là bong á hay bật thơ thơ là bong cô bảo bà ở chờ này bật đám đời sky vì lúc tay chứ bà chẳng test in đất còn miền test in đất còn miền đam sẹp chứ bà với cả lúc kêu bật bật ra còn còn rip chom mà cho tới tam mà chia lại nữa nơi con ông khai đập pi này còn đây bạn ở toàn ban cầm nọ thà ta khi mà ở toàn ban đang cho ba ta bom nan nà mũi để còn đừng rip chom cho từ môn chẳng này kêu ai chụp qua bà lại được đấy cứ là om phát cứ con ông ra đời ní cứ dừng ai đam đồ bàn chẳng đời nhung nước đây xa hơi hay nhung mình ai hay sa quật lụa đài chứ tập thể hay tập riệp cha ba mình tịnh mình tuổi nè hay là đi chơi bà đào kia nhung đã sang nhung lụa đài chứ hủ liệt từ màu và tầm khăn phật cứ sờ la ai chỗ là cha hùa lỡ màu chơi sờ la cái tôn mục tập tu bịa xa nắng lỡ mình khởi nghiệp đập này chẳng ưu trâu tiệt đấy con nè kêu chúng cô sala xây chết bàn miền kêu nè kêu cho rôm thế và miền cho rôm xong chơi chui và hàng chết cho ta sala lục kêu nè kêu bàn rìp chom là này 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 sala nhắm bị chia làm sáng thì rìp chom cả lấy tận tao làm đám rồi tầm sọ tận lịch gì mình toàn ban chú đấy tức rồi còn mạnh đàn rồi toàn ban chú đấy còn sầm lang ti tăng tốc hay tắc tầm rõ hai chi ai đam ban không khai mà nó rồi chăm mơ tới bị hiện xa mới mới chỉ là cực đơn gặp hỏi đàn thôi nè chỉ mới cho con mới như mà ngày chỉ ai đang làm ban hai chia sắp ra nơi hưu cầu sắp ra krao ở trong sắp ra nâng gru ru a kang a yoga tan a dom tất cả cọt a sông mình chi chmu a sala da a sala chum na kla da ban cọt ban rip chom rui hai a sala chum na da a thom ban rip chom chung gru chung a kana group krung scout chi lai sài rin cọt nâng rip chom chia a mình chi chmu chun tới cái nhu cầu than chứ nghe có chẳng đằng phần miền tru tru sân này và sân chia lục ru này lục ban chia phần miền ấy chui ru ruon rìp chom bra chẳng được này lục ban chẳng miền là mây sáng miền hay miền lục ru này lục là phê chứ lục khổ nhom này được chia lại hoàn san phần mây lục khổ ba slap ổn mà rip chom chia cái lạnh đám hơn nơi ổn bông ờ nè khôn vậy ba khôn chẳng miên là slap xin tê tê tự gì chết ỏi chẳng ba hai chẳng khi học con chim phụ lục ru nè ru đôi chim ôn ôn sơ sản sẽ đã chấm nai pe về lia đam miên đam lại chim phụ cá cho rùm đam nơi cá bằng hàng nâng chạy lại bắt sao để chạy tới một chấm nôn tiệt tưng cá đam đâu và lại lượt đây vì chim ban đôi chim cầm cá nghe bỏ scout chia lại phải riêng hay có chừng nơi chim mồi khnề rồi hốt đó trong cầu từng học khnề hay có nơi về bậc này cứ xong mà bận chọc bận này hay xong là chun bờ lục kêu nè kêu đôi chỉ phồn phồn à bị xa hà thay tròn bàn chừng ấy hay chương nè chụp cái này cho chúng mua nơi mong mùi cả là rơ xiêu chẳng à về bậc này có xong học con xong chụp điệp liệt từng học cái này ba là chụp điệp liệt nè kêu